pagmanta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang beneficiaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa KAPE ASIN BARETANG AGRARYO. Mga kaagraryo, maray na aga po sa Indogabos. Mga tugang, welcome po sa programang KAPE ASIN BARETANG AGRARYO. Ini po ang 12th episode, mga tugang kan sa tuyang 30 minutos sa programa. Hatod po sa Indokang Department of Agrarian Reform asin proyektong split. Mga tugang, kanuminaging mga episode kan sa tuyang KAPE ASIN BARETANG AGRARYO, nakahuron niya to si Madam Eleanor Torres and Parputu kan Sorsogon, Department of Agrarian Reform. Ngonyang tabing pag-aaga, saro na naman na ERBs ani feature niya to asin siring man magkakaibahan tangon yan mga tugang ang OIC kaya ang pamayo Kandar Provincial Office duman po sa probinsya kan Sorsogon ha dakol kitang makahaputan sa iyang ngunyan tabi na pagkaaga siya po mga tugang saro po na servidor sa publiko kung sa entabi sa tulong dekada na sa iyang siyang nagiserbi sa Rarom Tabi kan Department of Agrarian Reform o DAR Region 5. Nagpuan-puan sa iyang karera sa DAR bilang clerk kaytong 1991. Sagod sa maabtan nagadibapang posisyon arog kan Assistant Statistician, Agrarian Reform Program Technologist hasta naging Municipal Agrarian Reform Program Officer. Kan taon 2023, siya po na-designar bilang OIC-Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division sa Opisina de Gobierno Kandar sa Camarines Sur 1. Nakuaman niya po sa iyang master's degree sa Partido College asin porsigidong pigtatapos ang sa iyang doctorate degree sa Public Management sa University of Northeastern Philippines. Siya po natawanan nin honra bilang Provincial Performance Awardee dulot kan sa iyang padago sa pagmakulog asin dedikasyon para sa pagangat kan pagkabuhay kan mga agrarian reform beneficiaries. Siya po na mailadawan bilang sarong pinadaba sa pamilya. Orog na sa sayang agom na si Madam Mary Matamorosa. Asin po sa sayang mga aki na si Gerald Jmar asin Jemari. Sa maabot na Hulyo 1, iyuman po ang sa iyang kumpleanyo ay wow, mag-birth ay sa aga to, bukas to birthday ni Sir kaya pigabati mi siya nin advance happy birthday. Yan mga kaagraryo, mga tugang sa tuya pong magkakaibahan, mayong iba ang OIC Carpo kan PDB Division Kandar Kamsur 1, mga tugang ang sa tuyang resource person mo niya kaagraryong Gerry Matamorosa. Kaagraryong Gerry, maray na aga po sa imo. Yes, maray na aga man po sa imo kaagraryong Henry asin sa mga parantabay po kan DZGB ang programang KAPE ASIN BARETANG AGRARYO. Iyan, sir, advance happy birthday po. Salamat po. Salamat po. Oh, advance happy birthday. Ako sir, paborito ko sir, bihon man lang. Okay, sige. Enjoy your birthday po. Alright. Sir, inot siguro, mapaabot kami nin congratulations sa DAR Bicol sa katatapos pa lang na land title and cookroom distribution kan June 23 sa Pili Camarines Sur. No? Kaya po kagraryong Sir Gerry, pwede po bang maistoryahan mo kami kan dikit na informasyon manungod sa ang bitang pong distribution? Kagraryong Gerry, please. Opo. Ang nabanggit pong activity, pinanginotan po kan sa tuyang Undersecretary for Special Concerns Office asin External Affairs and Communications Operations Office. Ang activity man po partisiparan kang mga agrarian reform beneficiaries halip po sa man iba-iba pong probinsya kan Bicol Region. Ang DAR Camarines Sur 1 nakapag-distribute po ng 292
na mga titulo kandaga. Asin sa 2,247 na Certificate of Condonation with Release of Mortgage.